Çiqaş ke tayê Kirmanc, hanî, ha, nade, naye kî vajîne. Mesela ma Kuresimî zona, na Kuresu, Ocakzadeyî, Ocaxolî van. Yî tolvi ra Kirmanc vanê. Yanî, mesela naye ke her wore qesey kenê, pîrê dînû kî, mesela tolivê dînû kî, zonê ho her wore, ê pîrê ho ra Kirmanc nêvanê. Ma de kî êno, ma de pîrû ra Kirmanc vatene heqaret o. Mesela yî ke her wore qesey kenê, yî vanê ma na aşîrû ra Zaza vame, ama jû kî yî tolivê, tolivêna gore Kirmanc kî vame. Hem Zaza vanê, Kirmanc vanê. Ez van ke na miletê ma yê ke zonê ma qesey kenê, teşîrê dînû no. Na Milzû mesela hênî, Milzû ra misê. Tahmînê mi hêno. Ama yê ma kî tolvi ra Kirmanc vanê. Yanî o, zonê ho ra Zazakî vanê tabî. O ewk nîyo. Yanî o, mi ra gore, çike naye ke her wore qesey kenê, yî zonê ho ra Kirmancî vanê. Tayê Kurmancî vanê. Ta televeyî estê Diyarbakır ra, yînû de qesey, yî kî hên vanê. Yî ma ra Zaza vanê. Na aşîrê ma ke her wore qesey kenê, yî ma ra Zaza vanê. Ama yî pîrê dînû, yê ke her wore qesey kenê, yî Zaza kî vanê, Kirmanc kî vanê. Zonena, ez van ke no Kirmanc xelet o. Kirmanckî xelet o. Çike tayê kokunû ma kî hên vatêne. Na pêcoy amune, na olvoz tabî, ez kî amune nîyade, ti kî tabî ya, dîre tenê amey, tam yanî ewk kenê, seveta îmza yenê yanî. Îmza danê. O çîyo de rind o tabî. Mesela, sata bîne o kokim bî, nîyade yî zonê ho ra, yê ke kokim, yî zonaxî, yî zonê ho ra daha has kenê. Cênc tayê asîmîle bîyê, tayê zonê ma û pîyê ûnû zonenê, ama onca tayê wazenê ke zonê ho vîn nêvo, ewk mevo. Yê ke zonenê kî ho ra yenê îmza danê, yê ke zonê ho zonenê, nîya jê ma. Minî mereq ke amo, îmza top kenî, zonê ho qesî bikim. Tabî kî zonê ho qesî bikim. Ama belkî îmkanê ma çin o, belkî îmkanê ma çin o, mektebo yakim, îşte xo ci perî kotî ra anê, kam dano ci. Naye gore miletê ma o ke teber ra, yurt dışı ve yurt içinde pêro yardım bikirê. Na kemerê woderdenê her kes destê xo berdiro ci. Tabî kî janê ma zaf rind o. 90 serra ravêr ma nişkînî janê xo qeys kirê. Ma ke qeys kerdêne, eskerî ma ra heqîret kerdêne, dênê ma ro. Ma xo aye gore tersê xo ra ma qesî nêke, amayme na roze. Na roze de ke miletê ma hem temel muso, hem temel muso, hemî kî çixarê xo rê her çî keno. Ewro ez von ke televîzyonan de her can de naye bimusnirê. Milet pêro pêşiro. Pisinga berek ser no ronca çifte çifte merrana. Nî vengî nî merro bibirnirê. Ez naye von, zewk tawa nêwazon. Waştena mi no wa. Ez Alî Demîrel, hemserwarê Partîya Wextê Zemanî Demî Dezapar. Ma jo ser o nêmo, seraserê welatê Tirkîye, welatê ma Zazana pêro ceyan de ma îmza nanê ro. Etya da ver ma Xarpêt de na ro, Xarpêt ra tipîya ma Diyarbekir de na ro, eya ver ma Ankara, Mersin, Antalya, Îzmîr de, o cayê ke ma gêrenê, ma her ca îmza top kenê. Ewro roza verîna ma Mamekî de, welatê xo Dêrsim de, îmza roza verîna ma naw ro, eleqedarê însanê ma zî esta. Ma wazenê ke seveta îmza ma top kenê, no welatê ke ma zî hemwelatê, no welatê tede cuyênê, zonê ma bibo zonê musnayî. Yanî wezaretê musnayî zonê ma zî domanê ma, qicê ma, tutê ma şêrê zon dersê mekteb vînîme. Zonê ma vînî nêbo. Munasebeta bînî zî ma jo televîzyon 24 saetî bişo programî bikirê. Însanê ma zonê xo muşere bikirê, no televîzyon de zonê ma qise bikê, domanê ma tîyatro bibo, muzîk bibo, sînema bibo. Însanê ma dînayetê xo eger biyarê serê zon, mesela yanî çi jo şeylik de çi lazim o, çi haca, ma Zazan rê zî haca lazim a. No zon, zono tarîxî, zonê Avesta, gereka bêro cuyeye.